Sé photo sém bonai gela nolu aika Facebook, Insta lo profile photo pé ba nolu share líglai, post líglai, hokké nolu hajar hajar mane lakh lakh pésin nolu views ba like panan hubidang dung. Hokké supak lomna nolu hiki sugela sé video sém nolu post líktoka. Hello Mising réngam, lékoda kumpa sudungku All Local Vlog sokké. Nolu thumbnail title dém kala kindung aipé. Jihetu supak heiké din émdu bona, aipé trending ladung, viral ladung. Ngolukké mane supak Insta, Facebook, YouTube lo aipé trending ladung je photo editing gela kapé ngolu supak mane lakh lakh views mane lakh lakh like ém paladak. Sékai sékai ngok viewers é sin ngom tatla dungai comment na. All Local Vlog kai kapé photo dém editing don, apps dok amin okkon ba kapé kapé bím editing don. So ajjouko luyir bilang émna, hokké ngok channel sé édémpé luyir binan channel mang, émdaggom mane noluk comment dém kala ba noluk tatnam dém kala. Supak appíngké mobile loi kabek dupé, sémpin photo kídí dém hokké sékai sékai tatdak, so édémpila ajjouko méngkang hajon arum légapé. Supakké sísané mane omé bírmo ba ao oma légapé. Ajjouko hiki sutoka royampopé nolusin channel juge editing gela, jikunu mane réngam lopé, ei video koi ba okoi daggom nolu, bihekke editing nam dém kinpo padak, so émpé sékai video ko líkdung, sékai photo ko modung émyémílo momin pénam kamang. Odok légapé silok video sém ajjouko nolum lubiyé. Oke, bojeko arai mang editing kolo 1 minute ba 2 minute, besi besi 2 minute ongko lagidak, émpidak gomsin nolum ajjouko luyir podung. Oke, sékai anup kadumílo All Local Vlog sém nolu like, comment, share, oke, subscribe pénam mitpanyok. Jate nolum sémpin jikunu anu anupé update ko biladopé. So réngama nolu kindung aipé social media lo sékoi daggom ainé video ko molídak ba ainé, okodé supak solila dun trending né video ko molídak, aipé viral lídak, so édémpila anu anupé nolu jikunu update ko panam légapé. Oke, ajjouko kalík polai nolum screen record gela nolum video sém mobiyé. Réngama nolu supak kadung aipé mobile screen dopé gíyang gela nolu Play Store dopé gíyang gela search pai nolu, ngo finally mane ngo download la létakbong, hokké nolu Play Store dok nolu Google dok nolu search líkpayé, Gemini apps émna kadung aipé, ngo download la létakbong. GEMINI nolu édém alík gela download popayé. Oke, install gela nolu sém nupai katok. Nolum léngkan biyé supak short pé video sém éddíko pakdakji nolum lomna mobipé. Émpé lenyépé. Émpé lenna dudak do nolu kopak sinau émpé lennek dung image émna, plus ruisé, hokké nolu sém émpé nujel líklang. Hokké sé ruingké duné plus mane sin dém nolu pakí líklang. Hokké he gallery émna file appíng noluk photo kídí dém nulen payé, gallery sém supak nuyé. Gallery sop nunggela supak nolum koyok líkbinam photo dé mola lenam dé supak nolum anu photo ko mobikíla kangkiyé, sém mobiyé nolum. Oke, right sin bigela nolu sé kaik sé katok done nam sém nolu nulíklang. Édém nulík gela nolu supak so ektangko mane description bo ngo link bo biyé, hokké so finally ngo mane copy létakbong, hokké nolum ngo description link bo lébiyé nolu, édém kanggela nolu copy gela paste líklang, supak ngo paste líkyé, hokké supak sé share mane sé sin sém nuje líklang, hokké supak mane second solila dung, supak mane processing na dung, hokké 1-2 second ko nolu toyala dupo payé. So finally guys, supak already ngok photo dé aikabong. So sémpéna nolu mopayéné, hokké sé photo sém nolu download lídang mílo he talengké download option sém nolu kadung aipé hém. Sém nolu nujet gela download layé mane download full size émna nolu pura HD pé lendak. Sé photo sém bonai gela nolu aika Facebook, Insta lo profile photo pé ba nolu share líglai, post líglai, hokké nolu hajar hajar mane lakh lakh pésin nolu views ba like panan hubidang dung, hokké supak lomna nolu hiki sugela sé video sém nolu post líktoka.